Mo kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi káàkiri gbogbo àgbáńlá ayé níbi gbogbo tẹ́ ti ní àǹfààní àti máa rí mi. Bí mo ṣe máa ń ṣe ládùrá wípé ojú tẹ fi ń wò mí kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ létí tẹ fi ń gbọ́ mi kò ní di. Àjíǹde ara mọ jẹ́ fún gbogbo wa. Èmi ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín, Ọláwálé ọmọ ewé jẹ́. Mo yẹ máa ń sọ wípé tó bá jẹ́ ìgbà àkọ́kọ́ ní tí ẹ̀yin bá bá mi pàdé, ẹ like, ẹ comment, ẹ share, ẹ subscribe. Nítorí àǹfààní bẹ́ẹ̀ tó pọ̀ rẹpẹtẹ. Tẹ bá comment ohun tí ò yé yín, ẹ béèrè, a ṣàlàyé. Ẹ like, ẹ subscribe. Kí ni mo mú wá lónìí ni àìsàn ojú. Ẹni tó ní ìpèníjà ojú. Yálà ojú tí kò ríran dáadáa. Ẹni tí kò lè dákàwé bí ò lo glass kò ní lè ka bíbélì, bẹ́ẹ̀ ni kò ní lè ka kùránì. Bí ò bá ì tí lo glass kò ní rí nǹkan tó bá jábọ́lẹ̀. Pàápàá ní ìgbà tí oòrùn ràn. Ojú tó ń wa mi, ojú tó ń ṣọ́ mi, ojú tó ń yọpin, ojú tó ń yún ni. Ẹ súnmọ́ mi bí lónìí. Kí ni nǹkan èlò náà? Kò kú lé, kò náyàn lówó tó pọ̀. Ẹ lọ bá mi wá irú. Irú woro. Kò kín ṣe irú pẹ̀tẹ̀ èyí tán ti fi iyọ̀ sí. Irú woro tán sè tán ẹ̀ tí fi iyọ̀ sí, tán ń tà. Ẹ rà lọ́pọ̀lọpọ̀ kó pọ̀ dáadáa. Ẹ wá sa kó gbẹ. Ẹ lè dà á sínú train tàbí inú apẹ̀rẹ̀. Ẹ sa kó gbẹ dáadáa. Ẹ wá lọ̀ tàbí kẹ́ gun nínú odó kó kúnná dáadáa. Lílò rẹ̀ rèé. Tó bá ti di àwọlé sùn lálẹ́ ta ti fẹ́ sùn, ẹ bu díẹ̀ nínú ẹ̀. Ẹ bu kẹ́ fi mu ẹ̀kọ gbígbóná. Ẹ máa ṣe bẹ́ẹ̀ lóòrèkóòrè. Tí ilẹ̀ bá mọ́, ẹ̀yin náà rí ìdọ̀tí tó máa jáde nínú ojú yín. Èyí tó máa bá ìpín jáde. Tẹ bá fọwọ́ ṣe ojú, tẹ fọwọ́ ṣe ojú báyìí, ẹ rí ìdọ̀tí tẹ máa kó jáde. Ojú yún ni. Ojú ń wò bàìbàì, kò ríran dáadáa. Gbogbo ẹ̀ yóò dohun gbàgbé pẹ̀lú àṣẹ Ọlọ́run. Kò ju bẹ́ẹ̀ lọ. Títí dìgbà míì, èmi ọmọ yín, Ọláwálé, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín. Mo máa ń sọ wípé ẹ like, ẹ comment, ẹ share, ẹ subscribe, ẹ follow mi. Ire o.